nieprzyjemnych chwilach, kiedy nikt nie mógł ci pomóc, a w głowie jedna rozkmina. Skąd hajs do wina, cera coraz bardziej sina. Mam tak samo, w sumie miałem, teraz żyję, odpoczywam. To już coś jak finał, nic nie miałem do stracenia. Plany i marzenia poszły na bok, gdzieś do cienia. Jednokrotne przemyślenia nie dawały mi poparcia. Walczyłem ze sobą, bezsensowne głupie starcia. Dochodziły zwarcia między moimi bliskimi. Niepotrzebne kłótnie, nie wiadomo z czyjej winy. Nadal to robimy, nadal kocham tą muzykę. Nadal będę mówił o tym, co tu nadal widzę. I choć tak myślałem, że nie widzę sensu życia, podążam w tą stronę, gdzie prowadzi mnie ulica. Mało lat to znowu gdzieś dopada znieczulica. Pracuję nad sobą, OSS, rap piwnica. I choć w życiu bywa ciężko, nigdy się nie poddamy. Ci prawdziwi zostali i się nawzajem wspieramy. Pomagamy kto jak może, dopomóż dobry Boże. Tak by było w kolorze, człowiek był wolny jak orzeł i podążał po torze bez fazy. Nie ma czego zjeść, nie ma domu jak azyl. Życie raz po razy fazuje głowę jak kwasy. Bo co taki jest gorszy, bo w Kiermanie nie ma kasy. Takie czasy, taki kraj, taka płaca. Nie jednemu się w tym kraju żyć nie opłaca. Nie ma do czego wracać, nawet jak ma to co. Posiedzi kilka lat i znowu przytuli dno. To jest zło, to jest złe, tu się pierdoli we łbie. Czasami mam ochotę zniknąć po prostu we mgle, ale gdzieś daleko w tle mordki moje kochane, rodzina, przyjaciele, z wami na zawsze zostanę. Ale tak już chciało serce, gdy ja piszę nowy numer. Ziomki z klasy magisterkę, w ten beat się wkręcę. Mam taką fazę, nie drzwiami to oknem. Czegoś pragnę, tak se radzę. 24 lata, na wariata, lata Tomek. Coś zepsułem, to naprawiam, nie mów mi, że już stracone. W związku działasz jak stereo, czytaj gierka na dwa fronty. Ktoś popatrzył, rozpowiedział i się w mig kariera kończy. Wątpisz? Już nie jeden był tu mądry, kurwa ziomek bez przypału. Dziś ścigany listem gończym, nie chciało się uważać i w końcu pech go trafił. Pakiet poszedł gdzie nie trzeba, łapy z kuli kryminalni. Zachowanie nie szata, czyni ciebie z wariatem. Ciuch nie przyjdzie, nie pomoże, nie mianuje moim bratem. Może miało być inaczej, czemu wyszło tak jak zwykle? Dużo gadki, mało czynów, taka prawda jest faktycznie. Taka prawda jest faktycznie. ZBK, LCK, WKSP Zamość 2014